Hoi anō te iwi e muia ana te whaitua o Otepoti e te iwi Māori i tēnei wā i te whakataetae Manu Kōrero o te motu e tū ana ki reira. He whakarite, he haratau anō hoki i ngā mahi, te whāinga i tēnei rā nei, arā, kia tōtika ai mō te wiki e tū mai nei. He whakatikatika ina tapepe i mua i te tīmatanga o te whakataetae mona kākā wahanui. Ā, he mahi nui rawa tērā, ā, kia, kia whakarite, kia whakahaere i ngā rōpū, ngā rohe, ā, 14. Kua kotahi tau te komiti whakahaere o Ōtākou e whakariterite ana i tēnei o nā whakataetae kia tika, kia mārakerake ai mō nā iwi o te motu. Engari i ngā wiki, i te marama kua pahure, kua tino heke te werewera i te rae, kia pai ai te rā nei. Inā rangi e toru e tū mai nei, e 56 nā kaikōrero mai ngā hau e whā, ka tū ki runga i tēnei o nā atamira. E tō o mātou tūmanaka, tūmanako, nā te pai o ngā whakaritenga, āe, ka pai, ka pai te haere, tērā. I tua atu i nā whakanekeneke i te papa kōrero. He whakaharatau te mahi a tēnei o nā kaikōrero o Tāmaki Makaurau. Oh, i whakatuhi au i roto i te wharepaku, i roto i ōku moemoeā, i roto i tōku rūma, i ngā wā katoa. Nō reira kua riri ia mō apopo. Kei te harikoa au i te mea kua roa te wā au tatari mō tēnei wā. Ka tīmata te whakataetae hei te waru o nā hāora i te ata apopo. Rāpara Tawhai, Te Karere.